A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv nyei dongh wuov ih hnoi aengx maaih ziangh hoc caux mbuo yiem naaiv. Mbuo hoqc taux Giduc mienh nyei hmuangv doic. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux gorngv, mbuo zuqc ginv fai oix zuqc hiuv duqv dongh mbuo oix ginv daaih caux mbuo yietc liuz puix seix wuov dauh mienh ginv taux horpc, liuz yaac zuqc mbenc mbuo ganh nyei maengc puix mienh. Liuz ih hnoi dangh mbuo aengx oix mangc jienv mingh gorngv taux gorngv, m'jangc dorn oix nyei sieqv fai m'sieqv dorn se benx haaix nyungc mienh. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv oc. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv yongh. Yongh naaic mbuo gorngv longc. Longc nyei fai maiv longc, meih zoux naaiv zoux wuov naaic meih longc zuqc nyei fai? Yie mv longc aqv, meih ganh longc aqv, wuov nyungc waac oc. Naaiv se gorngv taux longc joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ih hnoi yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, lorz duqv buatc meih yiem naaiv baamh gen. Yie dingc hnyouv gengh ginv meih ganh nduqc dauh, caux yie puix seix dorng jaax yiem baamh gen. Yie a'hneiv laengz caux jienv meih dorng jaax, yaac laengz zingh Tin-Hungh dorh meih bun yie. Yie yiem jienv Tin-Hungh ganh nyei nza'hmien, yie zunc dingc hnyouv longc meih taux guei seix. Mbuo dorng jienv Tin-Hungh caux mbuo mienh muoz, caux jienv i bung die maa nyei nza'hmien, laengz hnamv laengz gouv laengz yietc liuz maiv buangh meih. Mbuo juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh, jaax-zingh haih buonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu jauv yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gauh jienv ceix jaax yiem Ziouv Tin-Hungh. Jaax-cingx haih wuonv mbuo maaih Yesu. Yie tov Ziouv Yesu njaaux yie hnamv meih, bun yie nyei hnamv hnangv Ziouv nyei hnamv. Se gorngv yie haih gorngv yietc joux waac naaic, yie oix gorngv mbuox meih yie kungx hnamv meih. Mbuo muangx baaux nzung liuz nor mbuo gorngv taux jiex daaih mbuo yaac duqv gorngv jiex orqc, camv nzunc mbuo yaac nzamc loz nyei, yaac aengx gorngv siang nyei. Weic naaiv nor, mbuo manc-manc hoqc jienv mingh, mbuo mv zuqc huaang. Da'yietv mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc ginv fai oix jiez gorn ceix mbuo ganh nyei jaa. Mbuo nyei hmuangv doic wuonv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo gorngv camv nyungc nyei aqv, gorngv taux ei Ziouv nyei eix, zoux horpc mangc mienh, ginv horpc caux mbuo puix nyei. Liuz ih zanc mbuo aengx daaih gorngv taux mv kang se gorngv taux ginv cai nyei jauv orqc. Ginv cai fai mbuo mienh gorngv ginv nqox ginv auv yaac daaih zeiz nyei. M'jangc dorn ninh mbuo oix ginv haaix nyungc sieqv zoux ninh mbuo nyei auv. Ninh mbuo oix longc nyei auv se benx zuqc haaix nyungc sieqv. Fai meih oix ginv daaih nqa'haav hingv zoux meih nyei gu'nguaaz maa se benx haaix nyungc mienh. Naaiv se jienv nyei, mv zeiz gorngv mbuo ginv daaih liuz yietc liuz puix mbuo hnangv, ninh daaih zoux auv hnangv, mv zeiz. Ninh oix zuqc aengx benx maa, nqa'haav hingv oix zuqc aengx benx gux. Ninh yaac benx mbuo nyei nduqc dauh kuv doic dongh wuov yietc liuz mbienx mbuo. Mbuo mingh yinh mingh wuic nzuonx, mienh bun nqoi jauv, gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei dorngx. Dongh caux mbuo yietc jauv nzuonx mbuo dorngx se maaih mbuo mv dauh m'sieqv dorn. Fai maaih haaix nyungc jorm, maaih haaix nyungc namx caux jienv mbuo lomh nzoih siouc, se dongh mv dauh m'sieqv dorn. Meih ginv nyei se oix longc haaix nyungc mienh? Mbuo seix cai mangc gaax. Zoux sieqv nyei mienh mbuo seix cai mangc gaax, houh saeng oix ginv haaix nyungc sieqv zoux ninh mbuo nyei auv. Liuz mbuo ganh houh saeng mienh mbuo ganh gorngv mangc gaax mbuo oix nyei se haaix nyungc sieqv. Hnamv daaih lengc mv go nyei. Da'yietv nyungc dongh waac m'jangc dorn oix ginv nyei mienh se biaux mv ndutv, sieqv nzueic. Nzueic nyei jauv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo yietv mangc, mbuo yietv buatc liuz haaix dauh yaac oix. Ninh mbuo jienh ginv nzueic nyei sieqv. Naaiv yaac mv dorngc lorqc, se gorngv nzueic nyei, liuz yaac hiuv duqv Ziouv nyei, hiuv duqv leiz nyei, ninh yaac hnamv meih, meih yaac hnamv ninh. Lomh nzoih zungv benx domh mienh nyei. Nyungc-nyungc ei dongh jiex daaih mbuo gorngv wuov, mv gunv sou nzaangc nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, mbuo nyei douh zong nyei jauv, maaih ziex nyungc. Se gorngv meih mangc liuz aqv, nyungc-nyungc zungv horpc nyei nor, meih daaih oix ginv dongh waac nzueic nyei wuov dauh zeiz nyei saah. Yiem Ging-Sou mbuo yaac buatc Ging-Sou gorngv taux camv dauh sieqv ziangh duqv nzueic. Nzueic liuz aengx maaih yietc nyungc dongh ninh gorngv jienv borqv jienv daaih se maiv gaengh nziaauc jiex dorn fai maiv gaengh bueix jiex dorn. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux sieqv dorn fai sieqv dorn-yaang. Mbuo benx jun-sieqv fai mbuo benx sieqv nyei mv norm dorngx se benx jienv haic nyei dorngx, mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh. Mv dungx bun mienh gorngv mienh nzueic nyei mv baac mbuo zaanc, mbuo mv dungx bun ninh mbuo hnangv gorngv mbuo. Mbuo zuqc beiv zaangc yaac nzueic, hnyouv yaac nzueic, eix leiz yaac nzueic. Mbuo mv dungx zoux mbuo ganh zaanc orqc, weic zuqc Ziouv mangc mbuo jaaix nyei, ninh cingx daaih maaiz mbuo daaih longc ninh nyei maengc, longc ninh ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv za'gengh longx haic orqc. M'jangc dorn mienh jienh ginv se ginv nzueic nyei m'sieqv dorn. Liuz mv baac se gorngv gorngv taux nzueic nor, Ging-Sou gorngv nzueic naaic longx nyei, mv baac aengx gauh longx nzueic nyei se benx waac gamh nziex yaac taaih Ziouv wuov nyungc m'sieqv dorn naaiv horpc zuqc taaih nyei mienh. Mbuo hnamv jienv mingh liuz mbuo muangx jienv mingh mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh waac Doix meih nyei fai? Mv doix fai? Weic haaix diuc mv doix orqc? Meih hnamv taux nyei fai hnamv mv taux? Da'faanh mienh naaic gaax, meih oix longc haaix nyungc sieqv, oix ginv haaix dauh zoux meih nyei auv? Meih kungx gorngv oix longc nzueic nyei ziangh horngh nyei. Naaiv ninh gorngv daaih cou jiex ndaangc. Ziangh horngh naaic hnangv haaix nor ziangh horngh? Meih funx gorngv benx haaix nyungc mienh cingx daaih ziangh horngh? Liuz meih mangc gorngv hnangv haaix nor cingx daaih nzueic? Mbuo mienh nyei nzueic yaac mv fih hnangv. Se gorngv nzueic daaih fih hnangv nor, mbuo nziex nzaeng jaax, mborqv jaax, nqorngv huv nzengc mv bei. Weic zuqc mbuo mangc gaax ziex dauh m'sieqv dorn, ei mbuo nyei m'zing jaax mangc nor buatc mv nzueic, mv baac ninh mbuo maaih mienh oix nyei. Mbuo mienh, ninh mbuo gorngv taux, oix mbuox mbuo m'sieqv dorn mienh gorngv, mbuo mv dungx dorh mienh beiv mbuo, yaac mv dungx dorh mbuo mingh beiv mienh, weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih, bun mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaax, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nzueic. Yietc dauh ziangh daaih nzueic yietc nyungc, nzueic daaih mv fih hnangv, mv baac dauh dauh nzueic nyei. Mbuo cuotv seix daaih, maaih ziex dauh saeng buatc mbuo mv nzueic, mv baac maaih yietc dauh buatc, ninh buatc horpc nyei, ninh oix, ninh buatc mangc duqv bieqc m'zing nyei. Weic naaiv maaih ziex dauh mbuo buatc mv nzueic, mv baac ninh maaih ninh nyei jaa, maaih mienh oix ninh, maaih mienh longc ninh. Hnangv naaic mbuo ganh yaac mv dungx hnamv gorngv, yie naaiv a'mangc haic, yie naaiv mv nzueic, mv maaih mienh longc yie, mbuo ziouc la'guaih zoux doqc mbuo ganh. Haaix dauh taux fatv mbuo ziouc la'guaih caux ninh mbuo bueix, la'guaih hnangv nor zoux naaiv gauh yaac fatv, zoux bun mbuo nyei jaax ndortv orqc. Mbuo ganh oix zuqc goux mbuo ganh. Maaih deix mienh gorngv taux mbuo sieqv dorn mienh cuotv seix daaih, mv zeiz weic dauh dauh mienh nzueic, mv baac weic yietc dauh mienh nzueic gauh aqv. Se dongh waac ginv mbuo caux mbuo dorng jaa wuov dauh dorn. Ganh dauh mangc mbuo mv nzueic mv benx haaix nyungc, mv baac ndongc haaix maaih dauh ninh zungv buatc mbuo nzueic nyei, ninh cingx daaih lorz taux mbuo, ninh cingx daaih maaih hnyouv caux mbuo dorng jaa. Ga'nyiec beih zaangc nzueic nyei jauv, Ging-Sou gorngv taux ninh haih jiex nyei. Weic naaiv, ninh longc jienv nyei mv baac mv zeiz longc jienv jiex wuov norm dorngx. Ninh yaauc nyei mv baac ninh mv zeiz yietc liuz yiem nyei ga'naaiv. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, maaih yuoqc fei fangx mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Za'gengh zeiz nyei orqc. Nzueic nyei jauv, yuoqc fei fangx nyei jauv, mienh mangc daaih oix nyei jauv naaic, ninh manc-manc haih jiex jienv mingh. Mbuo yaac gorngv duqv camv nzunc aqv gorngv, mbuo mienh mv haih yietc liuz lunx, mv haih yietc liuz nzueic. Mbuo mv funx jiex gorngv mbuo haih gox, mv baac mbuo daaih manc-manc gox jienv mingh, mbuo ganh yaac mv hiuv, ziangh haaix gox daaih mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv daaih buatc gorngv ih zanc mbuo mv hnangv zinh ndaangc nor, mbuo gox jienv mingh. Nzueic nyei wuov nyungc eix leiz manc-manc tuix jienv mingh, manc-manc zoqc jienv mingh. Weic naaiv mbuo mv haih kaux nzueic nyei jauv zoux mbuo nyei mengh dauh, zoux mbuo nyei qaqv. Ih zanc meih mangc gaax ziex dauh m'gux, dongh zinh ndaangc cuotv mengh gorngv benx sieqv nzueic. Ziex dauh maaih mengh dauh nyei janx, haaix dauh yaac hiuv duqv ninh mbuo. Mv baac ih zanc mbuo mangc ninh mbuo gox daaih, mv hnangv lunx nyei ziangh hoc zeiz nyei saah. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac, dauh dauh mienh zungv fih hnangv nyei, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mv zuqc hnangv mbuo nor buangh. Nzueic se maaih lamh mangc yaac kuh mangc, mv baac nzueic nyei jauv mv haih yietc liuz yiem. Weic naaiv se gorngv m'jangc dorn oix ginv m'sieqv dorn, ginv duqv nzueic horpc nyei, mv baac longx jiex ninh nyei gu'nyuoz hnyouv hnangv haaix nor za'gengh nzueic nyei fai oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Ging-Sou yaac gorngv, m'sieqv dorn naaic zorng nzueic naaic, mv dungx ba'laqc zorng beih zaangc jiex ndaangc liuz la'kuqv mingh mv zorng gu'nyuoz hnyouv. Da'yietv mbuo zuqc zorng gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv bun ninh nzueic, hnyouv longx, hnyouv ndaauv, hnyouv jangv, hnamv Tin-Hungh, maaih suonc hnyouv suonc eix, mbuoqc ganh nyei m'jangc dorn. Ga'nyiec yaac zorng, liuz mv dungx bungx ndortv gu'nyuoz wuov kang. I kang zungv zorng jienv nor za'gengh gauh nzueic, gauh yaauc jiex. Weic naaiv, Ging-Sou yaac mbuox mbuo m'sieqv dorn, mv zeiz kungx gitv mba'biei mbinx, dangh jiem dangh nyaanh hnangv, oix zuqc zorng mbuo nyei hnyouv, gu'nyuoz hnyouv oix zuqc maaih Ziouv Yesu yiem jienv. Liuz mbuo mangc gaax, dongh wuov m'jangc dorn oix nyei sieqv se hnangv haaix nor. Nor gorngv da'yietv nyungc se benx wuov, ninh hnamv haaix nyungc ninh za'gengh hnamv. Ninh zoux haaix nyungc ninh mv zeiz la'guaih zoux nduov mienh, ninh za'gengh zoux, ziepc zuoqv nyei zoux, zoux longx nyei, dongh mv nyungc sieqv dorn naaiv ninh mbuo oix. Mbuo ni, mbuo se benx zuqc mv nyungc sieqv nyei fai? Fai mbuo zoux haaix nyungc la'guaih zoux, la'guaih nduov mienh hnangv fai? M'jangc oix nyei sieqv se benx hnangv nor, zoux haaix nyungc za'gengh zoux nyei mienh, zaqc nyei, zingx nyei, mv la'guaih zoux nduov mienh. Ninh mbuo oix nyei se dongh wuov za'gengh zien hnamv nyei, mv zeiz gorngv haiz jiex jauv oix nziaauc la'guaih nziaauc dangh baav nyei. Gorngv taux norm dorngx mbuo zoux sieqv nyei mienh mbuo hiuv nyei fai? Ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux gorngv, m'nziex m'jangc dorn oix caux mbuo, oix nitv fatv mbuo, m'nziex naaic ninh mbuo hnamv mbuo, gengh zien naaic mv zeiz oc. Naaic benx ninh mbuo oix nziaauc nyei jauv hnangv. Naaiv se zoux maiv horpc Ziouv nyei eix. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv simv, hiuv duqv ngaengc. Hnangv jiex daaih nzunc yie gorngv nor, da'faanh mbuo ngaengc nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih qiex jiez mbuo, haih nouz mbuo, mv benx haaix nyungc. Diex hnoi ga'qiex fiu ninh daaih longx mi'aqv. Se gorngv ninh mv haih m'nongx, ninh yaac mv haih mau, ninh yaac mv haih gorngv duqv hiuv nor, sueih ninh aqv, weic zuqc nyungc mienh ninh mv puix, mv puix duqv daaih caux mbuo puix seix, yaac mv benx daaih zoux gu'nguaaz die. Se gorngv mbuo zoux dorngc mv kang leiz liuz, nqa'haav hingv meih hnangv daaih nor haih gorngv taux kuv nyungc zeiv bun fu'jueiv muangx, hnangv haaix nor haih dorh Ziouv nyei waac mingh njaaux bun mienh camv, hnangv daaih nor haih mingh njaaux taux hmuangv doic nyei jauv, weic zuqc mbuo ganh zungv jiez gorn zungv mv muangx Ziouv nyei leiz, lorngh lorngh dorngc dorngc nyei zoux jienv mingh. Mienh mbuox mbuo yaac mv muangx, mienh baav mbuo yaac mv oix, mienh donv mbuo, mbuo yaac nzorng mienh. Maaih doix baav mienh naaic ninh mbuo jiez gorn, ninh mbuo za'gengh liemh zeih oix doic, liemh zeih oix nitv fatv, liemh zeih ziouc maiv oix zuov ziangh hoc. Mv nyungc naaiv, mbuo jiez gorn mbuo zungv jiex dorngc mi'aqv. Liuz, diex hnoi meih longc jienv lauh deix, gox deix aqv, meih haih hnamv aqv. Meih gorngv meih mingh njaaux mienh, meih dorh haaix nyungc njaaux? Weic zuqc meih ganh zungv baamz jienv leiz nyei, meih dorh haaix nyungc leiz mingh njaaux mienh camv? Liuz mbuo m'sieqv dorn doic mbuo zuqc hiuv, mv gunv m'jangc sieqv, mbuo buatc nzueic nyei, oix nyei mv baac zuqc simv jienv. Mbuo hnamv nyei mienh mbuo ganh zuqc fiqv ninh, mbuo mv mingh zoux haaix nyungc dorngc nyei. Ging-Sou yaac gorngv taux heuc mbuo oix zuqc, mbuo dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Kungx longc ganh nyei auv, mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh haih dingc ndo waac buangh liouh mienh, hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Bun cing gorngv haaix dauh mv zeiz mbuo nyei nqox, mv zeiz mbuo nyei auv, mv maaih leiz caux mbuo juangc coux bueix. Mv gunv mbuo gorngv bueix liuz meih longc aqv, mv baac ninh meih bueix ndaangc norm hoc mv gaengh benx meih nyei nqox, daaih dorngx meih hienx mi'aqv. Mv gunv gorngv ziangh mi'aqv, mv baac norm hoc mv gaengh mbenc hnaangx. Mv gaengh maaih haaix dauh tengx meih zoux zengx gorngv meih mbuo i dauh benx i hmuangv mi'aqv. Meih mbuo caangv, meih mbuo huaang, zoux dorngc, zoux ndaangc ziangh hoc, mbuo dorngc mv kang leiz liuz, m'daaih dorngx ndo waac hienx nyei jauv aqv. Hnangv naaic mienh muoz-doic mbuo zoux sieqv nyei mienh goux longx mbuo ganh. Haaix dauh dorn hnamv meih, ninh yaac mv borngz jienv daaih zoux haeqv meih. Meih ganh hnamv ninh ndongc haaix, mv baac meih ganh zungv oix zuqc gunv duqv meih ganh njiec daaih. Hnangv naaic mbuo, ninh mbuo hnamv nyei mienh se za'gengh maaih hnyouv oix dorng jaa, ninh mbuo mv zeiz kungx gorngv oix caux bueix dangh baav hnangv, ninh mbuo za'gengh oix zuov ziangh hoc nyei orqc. Aengx maaih yietc nyungc sieqv dongh ninh mbuo oix, ninh mbuo yietc ginv nyei se benx ndo waac nzengc nyei, sung nyei sieqv orqc. Yiem haaix ndau naaic yiem duqv cing nyei, dorngx dauh yaac fioux duqv nzengc, mbuo nyei sin zaangc yaac fioux duqv nzengc. Ga'naaiv haaix nyungc yaac hietv daaih bun ninh sung nyei, kuh mangc nyei. Zoux sic gorngv waac yaac mv zeiz hlo hlo huaangv huaangv nyei nyungc mienh. Dongh nyungc mienh naaiv ninh mbuo buatc liuz ninh mbuo oix. Weic zuqc se gorngv dorh daaih zoux mbuo nyei auv, mbuo nyei biauv ninh yaac haih fioux. Ninh yaac haih fioux ninh ganh, liuz ninh haih fioux ninh nyei hmuangv doic. Dongh nyungc sieqv naaiv za'gengh longx nyei orqc. Se gorngv haaix dauh buangh zuqc nyungc mienh, naaiv za'gengh longx nyei. Aengx maaih nyungc dongh waac m'jangc dorn oix ginv nyei sieqv se ninh mbuo gorngv taux jatv henv nyei, mv baac mv zeiz gorngv haaix zanc muangx jienv nzuih horx dauh horx ndau. Mv baac se mv zeiz gorngv haaix zanc yaac hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei, haaix jangx mienh dorngc gau ninh mv fiungc aqv. Haaix jangx haaix dauh dorngc duqv ninh ndo haic wuov nyungc wuov. Ninh hmien njang nyei, ga'qiex yaauc nyei, liuz zoux haaix nyungc yaac nzengc nyei, sung nyei. Haaix nyungc horpc, haaix nyungc maiv horpc ninh hiuv nyei. Dongh nyungc sieqv naaiv, Mienh yietv buatc liuz nor haaix dauh yaac oix nyei, weic zuqc ninh za'gengh yietv mangc liuz ninh ganh yuoqc mienh aqv. Mangc liuz haaix dauh mangc liuz yaac haiz eix duqv zuqc nyungc mienh. Hnangv naaiv meih benx zuqc haaix nyungc sieqv? Benx zuqc ndau wuov mienh gorngv jatv deix yaac haaix jangx dorngc meih nyei nor, mbutc daaih mbutc nyei mingh mi'aqv. Fai benx zuqc hnangv ziangh daaih benx sieqv mv baac zoux sic daaih hnangv m'jangc nor fai? Mv baac ninh mbuo m'jangc dorn ginv nyei mienh ninh mbuo jienh oix mangc nyungc sieqv oc. Weic zuqc mbuo yie caux jienv ninh haaix jangx maaih waac gorngv, gorngv hnyouv yaac haih maaih mueix nyei, liuz yaac mv dorngc haaix dauh wuov nyungc wuov. Aengx maaih yietc nyungc dongh wuov m'jangc dorn oix nyei sieqv se ninh ganh zoux sic daaih ziangh horngh nyei, ninh nyei domh mienh yaac longx nyei, douh zong yaac ziangh horngh nyei wuov nyungc mienh wuov. Mv nyungc naaiv ninh mbuo yietv mangc liuz naaiv, ninh mbuo jangx taux gorngv, nqa'haav hingv mv dauh sieqv oix daaih zoux nyei gu'nguaaz maa, ninh mbuo ziouc a'hneiv nyei, mv zuqc bingx haaix dauh yaac mv zuqc nyaiv, weic zuqc sieqv za'gengh benx ziangh horngh nyei mienh. Naaiv nyungc mienh ninh mbuo yaac oix ginv daaih. Aengx maaih yietc nyungc dongh ninh mbuo oix ginv nyei sieqv se benx dongh wuov maiv douh ganh nyei mienh. Se gorngv nyungc-nyungc douh ganh duqv longx nyei mienh naaiv, m'jangc dorn naaic ninh mbuo yie gorngv taux hnyouv jangv nyei jauv naaic m'jangc dorn za'gengh hnyouv jangv, hnyouv zaqc nyei jauv ninh mbuo za'gengh zaqc. Oix bun haaix nyungc mienh, oix tengx haaix nyungc mienh naaic, ninh mbuo yaac mv hnamv camv, gorngv taux tengx ziouc tengx aqv. Naaiv se benx ndau wuov mv douh ganh duqv longx nyei mienh. Se gorngv ba'laqc kungx douh ganh nyei mienh kouv nyei oc. Maaih dauh oix bun, maaih dauh mv oix bun. Maaih dauh gorngv duqv, maaih dauh mapv maengh mapv hmuangx nyei. Hmien ngauh ngauh nyei mbuo yietv mangc daaih za'gengh mangc duqv gamh nziex nyei mv nyungc sieqv naaiv. Mbuo ganh ginv oc, gorngv mbuo benx haaix nyungc sieqv. Mv baac se gorngv mv douh ganh nyei mienh naaic ninh ganh hnyouv longx nyei. Ninh buatc mienh gox mienh, ninh haih caux mienh gox mienh nziaauc. Ninh yaac mv nqemh ninh ong ninh gux mbuo. Buatc ninh mbuo muoz-doic yiem mbong, yiem leih mungv go nyei mienh, ninh yaac mv nqemh wuov deix. Ninh lorz duqv haaix nyungc ga'naaiv dorngh, haaix nyungc ga'naaiv biouv, haih bun duqv taux ninh yaac bun. Haaix dauh buangh ninh, haaix dauh yaac hnamv ninh, haaix dauh yaac a'hneiv ninh. Dongh nyungc sieqv naaic ninh zoux bun mienh njien-youh mv zeiz douh ninh ganh. Aengx maaih yietc nyungc sieqv dongh wuov dorn nzengc-nzengc sienv fai ginv naaiv nyungc mienh se ninh mbuo zoux sic ziangh horngh, jienh nyei, haih liuc leiz gong nyei mienh. Zoux sic ziangh horngh nyei mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv leiz. Gorngv waac ninh mbuo yaac hiuv duqv haih gorngv duqv horpc ziangh hoc. Zoux haaix nyungc gong ninh mbuo yiem gorn zoux taux setv. Jiex liuz haaix nyungc gorn ninh mbuo mv guangc jienv wuov ba'gaang ba'gaaix nyei mingh liuz aeqv, zuqc binc aqv, mv mangc naaic se mv zeiz. Ninh haih daaux nqaang mangc ninh gong, liuz ninh haih zoux jienv mingh, zoux taux ziangx, zoux sung zorqv ga'naaiv siou ziangx nzengc mingh, mv la'guaih guangc ndau. Naaiv se benx ziangh horngh jienh yaac liuc leiz nyungc-nyungc gong nyei sieqv. Mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc yaac jiex liuz gorn guangc jienv wuov. Mv zeiz gorngv zoux deix hnyouv mingh zoux siqv domh mienh. Se gorngv ih zanc hnangv fu'jueiv nor, haaix zanc zoux siqv domh mienh nor, zuov ninh zoux liuz auv, ninh aengx zoux nyungc eix leiz. Meih zoux nqox nyei mienh nor za'gengh kouv aqv, weic zuqc duqv auv daaih hnangv dorh gu'nguaaz siqv nor. Mv baac mv nyungc sieqv jienh nyei ziangh horngh nyei, haih liuc leiz nyungc-nyungc gong-bou nyei naaiv, mienh za'gengh oix oc. Ih jaax hnoi da'maaih ih jaax hnoi nyei mangc, loz-hnoi da'maaih loz-hnoi nyei mangc. Loz-hnoi nyei sieqv naaic mv duqv doqc sou, ninh hlo deix ninh daaih mangc jienv ninh mbuo gong zoux. Maaih deix haih baeng gorng dorh gong-mienh mingh zoux gong, haih mingh buic gong, yaac haih dorh jienv mienh mingh ndeic. Naaiv se benx ziangh horngh nyei sieqv. Aengx maaih yietc nyungc dongh wuov dorn yietv mangc liuz oix nyei mienh se dongh wuov jienh yiem biauv nyei sieqv. Mv zeiz gorngv haaix zanc yaac cuotv mingh saau ndau laangz, maaih aax haaix nyungc yaac tiux cuotv ndau laangz mi'aqv. Hnangv nor nyungc mienh naaic ninh mbuo mv oix. Ninh mbuo oix yiem biauv nyei mienh, yiem biauv sekv nyei, nzieqc nzingx nyei, yiem jienv yaac haih zoux mbuo ganh nyei gong, haih tengx duqv zuqc domh mienh, haih borngz zuqc domh mienh nyei gong, tengx ziex nyungc dongh wuov yiem biauv zoux cuotv daaih, ninh haih zoux nzengc. Lauh lauh maaih haaix nyungc za'gengh jienv dorngx oix zuqc cuotv ninh yaac cuotv nyei. Mv baac mv zeiz gorngv maaih dienh hnyouv yaac cuotv ndau laangz mingh haav haav nyei, cuotv ndau laangz hiv hiv haav haav caux jienv sieqv dorn doic, dongh nyungc sieqv naaiv ninh mbuo maiv oix. Ninh mbuo oix ndau wuov yiem biauv nyei sung nyei, dongh nyungc sieqv naaic gauh yuoqc duqv zuqc mienh. Aengx maaih yietc nyungc dongh wuov ninh mbuo ginv nyei sieqv se benx zuqc hnamv Ziouv fai hnamv Tin-Hungh nyei sieqv. Hnamv Ziouv fai hnamv Tin-Hungh nyei sieqv nyungc mienh naaic, ninh mbuo mv deix yietc zungv ninh mbuo zungv haih zoux nzengc nyei, weic zuqc ninh mbuo zoux hnyouv ninh mbuo za'gengh zoux. Ninh mbuo yaac maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh mbuo yaac haih goux jienv ninh mbuo ganh mv zoux dorngc Ziouv nyei leiz. Ninh mbuo taaih ninh mbuo ganh caux jienv taaih dongh hnamv ninh mbuo wuov dauh dorn. Ninh mbuo yaac nzengc nyei, sung nyei, nyungc-nyungc fioux daaih an sung nyei. Nyungc mienh yietv mangc liuz za'gengh haaix dauh yaac oix. Liuz ninh zoux haaix nyungc ninh yaac njiec mv njiec nyei, mv zeiz gorngv qiex jiez siepv nyei mienh. Ninh hec duqv jatv liuz maaih mienh caux ninh gorngv waac, ninh yaac caux mienh gorngv waac longx nyei. Ninh nyei douh zong, ninh nyei biauv zong mienh, ninh hmuangv doic, domh mienh diex maac dauh dauh zungv longx nyei orqc. Aengx caux jienv ninh ganh jienh nyei haih liuc leiz gong nyei mienh. Ziangh horngh nyei zoux haaix nyungc ninh yaac zoux taux muotv, zoux liuz se siou sung nzengc mingh orqc. Aengx maaih yietc nyungc se mv zanc-zanc cuotv ndau laangz horngc mingh saau, saau gau laangz liemh biauv zungv oix nzuonx. Mv nyungc sieqv naaic ninh jienh nyei yiem biauv, yiem biauv zoux mbuo ganh nyei, mbuo mv nangc cuotv ga'nyiec mingh ndau bun mienh buatc mbuo. Yaac hnamv Tin-Hungh nyei dorn oix nyei sieqv se nzengc-nzengc benx mv nyungc mienh. Meih mbuo ganh ni, muoc, nziex mbuo benx haaix nyungc sieqv? Benx nyungc sieqv nyei fai? Se gorngv benx nyungc sieqv nor, mv zuqc nzauh, ndongc haaix zungv maaih mienh oix daaih lorz meih, fai youx mbuo, nauz mbuo. Mbuo buatc naaiv nyungc sieqv nyei fai? Mbuo ganh oix, dongh a'jang jiez gorn nyei gorngv haaix dauh oix haaix nyungc hnangv haaix nor, mbuo ganh seix muangx liuz seix hnamv mangc gaax, fiev cuotv daaih, dongh deix yietc zungv naaiv doix mbuo oix wuov nyei fai? Tov Ziouv tengx jienv mbuo mienh lunx mienh, dongh mv gaengh maaih jaa nyei, bun mbuo longx-longx nyei samx, longx-longx nyei sienv, sienv taux benx longc, ginv taux duqv ziangh horngh nyei mienh, duqv sieqv ziangh horngh, sieqv nzueic, hnamv Ziouv nyei sieqv. Meih ziouc za'gengh hnangv duqv yietc norm buv jaaix haic, benx la'bieiv-zou, dongh waac maaiz zungv maaiz mv ndutv, mv maaih haaix nyungc haih yienc duqv wuov nyungc waac. Tov Ziouv tengx meih mbuo m'jangc dorn mienh haih maaih m'zing jaax ginv duqv horpc. Tov Ziouv yaac tengx mbuo m'sieqv mienh haih zorng mbuo ganh daaih bun mienh buatc mbuo gorngv, mv dauh ziangh horngh nyei, longc duqv nyei. Tov Ziouv ceix fuqv yietc tipv qaqv bun mbuo yietc zungv oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi nor, mbuo ziangh hoc yietc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.